Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha. Ni kephur puthot Umrangso 3 kilo along kethitang arpum puthot kelongthu. Di Mahasau District Umrangso 10 kilo Assam Koila along ni kephur puthot kethitang arpum kelongthu. Thang achiklo ni phai Chriser Kep Ninkan Surihinira Inkoira Porni Anarlo Porpai isi Apor Malam Umrangso 10 kilo Assam Koila along Kiramtang Arkoya Chiklo Koila kephur atum 300 feet sose karnuk arlo kilo dampen koila phurbom aporahut kopi koson penlone men langlut chokajok bang krepho atum apran damnanglo hala sohut bang phophan kethitang abang arpum longponlo seta chief minister atoipen pini an ni kephur puthot kethitang abang arpum longponlo bonta kethitang abang arpum bang thekpon thekthela non an bang trok pling etlo Seta SDRF Navy team police army atum koila kephur angkokpen lang kapang sipom asai klempon bom lang pusi berta ripdun lo khiruni penang kilo berta kam singdera report Karbi Anglong News Channel. APHLC Central Committee abitung atum Glangso arong along Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction dam et penajo kedo ke thak kisung aputhak haladak arwat atumaphan kachetong dam pen chethang chimum tekang pensi radaphan ning patheda Karbi Anglong Autonomous Council pen ing namrai komnang jipu penajo jipu lumbachong ke parlo Glangso Forest Reserve arlo kedo Karbi, Dimasa, Garo Aron, Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction dam lapenajok, Radatum, Kangsam Aporahut, Ahemawe, Aridave, Kedo Athayawe, Hangjo Hanghai, Mekri Meklangpen, Halabangso Aputak, APHLC Central Committee pen, Chepater Piponsi, Haladak, Arwat Akisung, Kepunang, Atumpen, Chetongdamsi, Ning Kapathe Dam Chiapansi, Kahumrida. Monit Amina Jongjong pen Jakong Horang Tepalong Tekhe Ladak Kirabdu Nabang Donangchi Ladak Hoor Pidunde Pulote Amina Jongjong pen Loke Madu Amunita Jakong Tepalong Tekhe Lason Thak Si Ratari Asongjapo Asongjapile Manji Pusitami Rat pen Kangwai Mate Kapathe Pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM MAC le Tepamanji Sita Rat pen NYC Rat pen Vote Pipon Pensi Pahai po Lapen Arling Ketita Man Uncho Lapen Raratum Aning Kachete Kedota Amitang Longri Longpa Cheraikom Pimiji Rengdok Rengipen Ejapon Pime Popu Ning Kachete Kedopena Joksi CEM MAC Sitame Vote Kipipensi Pahai Ponlo Pini Dipu Lumbajong Glangso Arong Arwadaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction aside Kidding Pona Putak APHLC Central Committee Abitung Humri Damsi Thekdam Longsi APHLC Asang pen Ning Duk pen Karbi Anglong Autonomous Council Kejapon Atumaphan Lapuson eviction aside Kidding Pona Putak Ning Duklo
piapot loma ladang Glangso Forest Reserve arlo kedo adim det loma eviction asai kedeng nangji adim loma pusi karju piapot lo VGR along kedo keche kebe aso atuma phan thardi hai hidet lo kopia potlo dipu railway aku kitot krai keche kebe aso atuma phan eviction asai deng hai hidet lapen pia potlo loring tepi angkang rongkut utar bobil along kedo keche aso atuma phan eviction damhai hidet pusi karju pedo Karbi anglong along le philangke ilitum karbi karbak akhai si ahem phulo tangte emina akhaya phan kopia potlo kejok wan atowar wan vedet pusi non karbi anglo autonomous council kachari bom BJP asor karaphan karju CEM tuliram rong hang Glangso along kedo arong Arat ahem eviction at ning duklo Ladakh Forest Reserve kuvoy phet sita longle philang ahem phuke Karbi Anglo Autonomous Council tangdet ke methang akhaya phan kanghon kangjin soke donangji methang akhaya phan chipa sungchot BJP asarkar kachari pon ke puta ar bokpo jongsi lapuan longri longpat charai komchi pulote Nagaland border aduya hoy nangkepet Meghalaya border aduya hoy alamki kapang samchi lapen kacherai komche phan pilo Karbi Anglo Autonomous Council CEM EM MAC tu ing samdunri pia potlo ase chipidun haiwang vedet pusi karju pedo News report Karbi Anglo News Channel Arun Repen eviction claim ni tum chedonde tribal unity long live tribal unity long live tribal ka song pantang nang ma tribal ka song pantang nang ma tribal ka song pantang nang ma Arun Repen eviction claim ni tum chedonde Arun Repen eviction claim ni tum chikoi kre Arun Repen eviction claim ni tum chedonde অবৈধকে এভিকশন করার কারণে আমি না মানো অবৈধকে এভিকশন করার কারণে আমি না মানো नीली तुमके लाहेलो नीली तुमके इलोंग वेट पेन लेके बांग तकली नीली तुमके abang putin tap te jam se ke bang aplang tenta mane ladak long le do ama chini litum longle phelang kabe ajoni chini litum ladak bang lo la pen litum ladak nang do lo la pen claim lo ama chi nilitum aphan bang ke aha ke dam tang pen atumi dik pen an nilitum phan affection la ti ku pia pot imethang kat dia apir thema ta long le kali detma kun nilikama thadama bang ke la chi ilitum ACM lo tuliram rohang tame halada bukuria pram bilo halata la puthak thakari jab lo halata isivet abailet sensori lo la pen ladak jarsi apram kibita aka prega long le kalilo puthak thaka ari jab lo tinili tuma pan pinyani ke ilitum methang karbi aha bar mata long ri apir the ke dolong le polote nilitum ko nalo non ke donangji la penili tuma pan non bangladeshi tong nang bunai datloma atimang ke nilitum ke long le ave phelang ave ke boy dat kisung dat ang sisi dak long le do putin nilitum dak bang lo dak chok klem lo chodam lo la pen la puta robor bakando angka lang litum bang forest atuman bakan claim puta ni litum ajulong lo la pun sanang long hi angke forest atuman claim long la pen CMM atumta bakan cho claim long ni litum long le be phelang be tumani litum sai ta chuti kilong le du ta du long le puge la chani chitani liga hok ning je tun daglo nili tuma apane jontu jonowar munira phana parte jontu jonowar si amoilo do munaglo bo putini liga ani si heta ning je dun tanglo nili tum ke pini ke munit kali darlo ma lahalo nili ekipudam dia lambang ke
la penili tu mapan apong ani cita dam nande dak nang tum dolong le dake violet sensory hai jon tu pang ni taking nar pang rei nang tum thura damam pen na pen hem chi pri anon pomat priyat lo nili tu ma hem averi da velo atumi tu biar be ke jan ta nili tu ma pecha met aricha met lo jo la pa na kisung nili tum to nili tu ma ki the bang ji ho lo la usama cera tu ma pam chi nili tum ta kangin so pen ani si pen na ana tum ke kaciru cernap ilo jo la chini lia ke ding pi pen than thelo la an chi ni lam taking tong kong la an ni hai langsung itu sakit kita hai langsung dak tempi garis hum tepo anala ta office nile tang office nile tang lata langsung gari tempi hum dak kepo lata tempi pinune tang lele ta office lele tang ala forest tum ke bang tum se ko dak ni pon tu la dak pan se pon lo yo dak gambora se khang nu lo gari ta anda langsung tempi office lele tang office lele dak inut dak nang vàng inut vàng mana tum forest nang ni tempi minit pun la ke kapak kep tang tempi hai langsung tempi phan pon ji pe hai langsung se kaljo lo aman tum polon de forest tum dak pan tempi ko pon kende office le ma pu lele tang office ave tang lele tang amala tum ma jatong ke ba choi ne konan ne ke ba dam pusi la tum na khan rong lo dak office nang lele pusi na pul ha de office lele tang la tempi ta la ke pon tu inut ba phan nang ni tum pu video ta me ba pini amen tum long le dak photo thai dun ji polo photo thai sin nang pu ke forest tum vit pu gari nang ka ghora ke to ala woki toki do mate woki toki ba ka tingki si hu so ta pan gari nang ka ghora sa ku chewang thui la tum la an jo la tum ande la official pa address pen se ke bang ma address ben si ba police address la forest tum la son ben si ba kalang ha de bang kan bang do bang la tum do hai bon sapim la APHLC forest bang prine bang phone nang dun bo lo som ta ha la hello yo anda la thempi long ta system kamari ta pusil system kali la chok pen siket to Kumala thempi pakrep la ka kapak krep ka hai kapak krep tang apo amar la su ke plakang hai aban apor se pon pu pen si bahat timung arong ke ta pen sa thempi ta ke ba yo drag ai home do Kumantuan ni lah thempi pon la so notice nakipi ani lo Invisible la so ni mar lo Umrangso pini litum ladak Glangso dak litum long arong ge rong thombu sita don pharu abaddo tribals tum andak rong chukim lapen dak si lang tum khiti ke claim ke dam support aron re pen karbeng long tum mas council pen direction wang si ladak eviction claim pon det la si labang so eviction ke claim aron re pen salang litum pan ke claim pon la support litum alang tum pan condemn lo eviction litum claim nang ne punitum pupe lapen karbeng long atok anu arat tum tame eviction claim nang ji buka cesong batai lo sita eviction ke claim chu bangke non bangke la tribal satum kuna marong piseng haladak bang thek pame pen sila bang si eviction claim rong pasik sak rong ile tum pulo je eviction claim mi pulo tangte ke claim vek nei thai lake supreme court high court pen order ta ke long tang lo lake karbeng long ta nu ta ke don nunde bang avelo lake pgr long le utor borbila long le khala difu along railway station along le lai hui ke imek thek prong ke eviction claiming along le lo lapen difu town lo alang le tumki pu boma smart city ang kangar lo khala dak department along le lapen ib along le menang anatum kachiraido encroach hal hai along le ke landum thek long le deloma non tribal satum menan along le da illegal pen patta ke wan pen hal hai ke landum claim thek long le deloma lasil hai hui ke claim klesi ile tum rat pan kapas sunga jok labang so ning ke dono pen sini letum pini APHLC Central Committee pen nang japon si labang so lo letum nang home repon adun thu number 2 ni lipung tung bang lahen lo Karbeng Long Autonomous Council atum tame autonomous state ke hang alam ning jewer ahok pet autonomous state jong si hangji pulo tangte la tribals tumhan ki plung lem det pu bangke labang chok sedet ji jong si la Karbia tumhan garo tumhan kuki tumhan rengma tumhan jong si eviction ke claim si chitorok a government si claim bom lo tangte autonomous state ke hang da ington mil athema autonomous state long lok da Bihar dom sin ang dorong boke Bihari tum sin ang dorong po Bongoli tum sin ang dorong boke ki dui kar bitum dolong ledet boke la si autonomous state ta na BJP tum ke hang autonomous state bangke ington mil
athemala tum Karbia tum garo tum han ka pangtangi autonomous state leke hangi kali non il tum ke theklong tengte lapen adun thuni li pungtung bangke forest department atu forest department tum hinlo je thengpi thengprang ke lang pen chenglok forest along kapa chanji phana lang tum ke lang ning atum lo sisa non il tum ke theklong ke ladak Glangso rat atum da minang theklo forest atum si thengpi ka chong hu ke japon thu la sili tum da ground report bang nang along angke forest tu masih thengpi ka chonghu sai claim thu rong plo tangte lake alang litum forest department tu adai to claim klepin lo thengpi ke lake non india long lai issue chakale lage international long wall long ta lake akes thidung thengpi rong ki pilo plo tangte lake akes thidung athema scientifically tame bang paklang lo de e rong thengpi yong si pipet de haladak bang inkoi rap li amulu ko tum ache theke bang unjia jakong halabang so jakong awedat ji kusi scientifically ta paklang la pen la son sinon volalo da klembom lo kunana ne ilitum theklong lo je habit amazon forest tang ho california tang ho habit haram mekechu merok kichu di hal hai long anda non bang wall international forum pen environment protection of han thengpi thengprang ke esai ilitum klem theklong ilitum bisarlam non national highway bang lo labang so national highway kungkung hengpi rong kupi pan ski lo asinari phan le tum ki gali environment protection to war ka simara jok hengpi thengprang pied lo la so bosi ako to war kungkung ko hengpi ke chi thuna hala lo mate di non ili tum da ka che plang thu bang ko piloma forest department hengpi ke ni ngatum si hala tum si hengpi ke chong hu sai bang claim pon ro la lo la pen ni last point ni puthung tung bang lain lo pinia ni tuliram rong hang phan ni challenge Bikram Hansen nili nang tum rada theng no se challenge lo je alang li jong si eviction ni claim ning hang wek lo dangte rada tum aning ke hang ko dak si eviction ni claim ning pu ke jong thai pc alang li claim a hedar lo pinia ni dak Glangso claim hai lo pinia ni hadak borjan long claim nam hai po la pen ka prek long tam alang li claim bom lo tribal area ke tribal rat man ke sita vgr long alang li ppoc nok e rong na chodam per ha hedar lo jong si alang li eviction ke claim ke phelam lo Bihari rong PGR arlul dam pen alang li nok rong chodam pet hype lo tangte pu ho ker nil dum tuliram rong hang pan bek dam wegi de ayo se claim hai lo tangte la han kambam mamang hu ke ter ba sai mangke ington milu busi nil dum pupon nal gardo Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurang thu